Karbi Anglong Autonomous Council MLA Rupsing Teron ahin pen Rongkhang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along klam an kahumri kevang. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency arlo Hongkram rongsopi along Karbi Anglong Autonomous Council MLA Rupsing Teron ahin pen kahumri kevang. Ahok Rong Aje kapadopon ta isi khei aphan isi kachingveng theklo. Lasonsi aningkanvang sitame Karbi Riso Nimso Rong Aje nangtalon bom vangbomsi ingdeng 31 angdeng an abangke mesen me-et pen pachunpon longlo. Lasonsi puthot non ingdeng 32 Karbi Riso Nimso Rong Aje sitame puthot aningkanvang ason mesen me-et pen kapachunpon thuthekji aphan havar tin along sitame chesik chedang bomlo. Lasonsi lapu anat Rongkhang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 32 apharman katalon ponji aphan kimrang ponsi katalon ponji aphan chesik dingsi dolo. Lapuson ingdeng 32 katalon ponji kachesik ding ahut lapu anat Karbi Anglong Autonomous Council MLA Rupsing Teron ahin pen sitame Rongkhang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon along klam along an kahumri aphan vangsi ketheklong pen ning ingsam tekang-olo pusi pherangke athengno lamthe chepaklang ponsi Rongkhang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon pon along tirikam klembangphu lapen Rongkhang havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along keklem kedam bangphu atum aphan sitame ning aklong pen akero sitame pi tekanglo. Non puthot pherangke athengno lamthe chepaklang tekang aputhak le arju-ik sinang. Chesik chedang kadebe nong ketanglo lapen hadak ning matha ateng pen pulote dak thu ke angse tin ta keklem kedam alangtum aphan choro piklo, alangtum non reception ke penap pen puta pini anta atum ke kam ke pichokoklo. Ase alangtum aphan choro piklo. Son thakthak kaprek kaprek along nangli kahumri dam asai dengpon. Along tin ta kachesik ke do thailo, kachesik ke non da abang ening bidunri pu athai nong ta avelo. Athe along bang tin ta keklem kedam kadokave along pen along pini reception dolo, along pen along penapsi dolang. Seta non kedotang an abang ta kadokave kachetong ni aphai ateng pen chetong thai un-e pu seta kachetong aphai si pining ke-onglo. Lasi ning thelo pining havar laso festival abangke, zonal festival abangke mesen pen atum ajutang kadokave te atum aphrang ponji aphan kalong tin abang ta ning the dolo laso abang. Pen kadokave riso atum aphan ta chorolo, lapen alangtum aphan chonilo, ante aron ateng pen chepate ponji aphan, lapen reception committee abangphutin ta keklem kedam aphan pon bom pen ketheklong ateng pu ta alangtum aphan ta choro piklo along tin ta. West Karbi Anglong Vothatlangso Hongkram pen Longki Rongpi report, North East Karbi Live.